Golte ho, tuni khoa ithusim hin seikit dingu ahile, achenna gamsung uva thi phalouva thi ho lhagao landan gimnei tah thusim ana seiju hite, thusim na pan tautin. Pasal mi khat hi gamlah a hin ana kithat in ahinla koimacha in vang ana hepouve. Nikhat hi tehse mi khat hi agamvahna hin pasalpa kithana ahin ana che khatan, ama jong kolkom a adin peh laitah ahin athipa lhagao chun ahin sonlha tan ahi. Anikho kho a chun nilhah lam pung 5 vel a hin agahol tauvin ahinla, tehsepu vang ana holdoh jou tapouvin ahi. Phat le ni ahung chalin numei khat le pasal khat amani jong thingpoh in ache lhon tan, amani jong gamlah alhun ahin pasalpa hin numeinu koma hin holtah in thing chu ana tan inlang, chomkhat ken vacha gakap inge tin vacha kap a chun ana che tai. Numeinu in jong thing atan chai ahin pasalpa ahung naipon, ama in jong chomkhat kingah poupou le hung nante tin angah tan. Numeinu in jong angah khop val phat ahin inlang ama jong ana che tai. Numeinu jong in alhun lhun ahin thil umdan chu aseipeh tan ahile, khosunga pasal ho hin khothim masang ahin gahol u hite tin amaho jong ana che tauve. Amun alhun uva hin amaho jong achom chom in akihom uvin ahol tauve. Jan ahung hi phat ahin inlang che ding ati laitah uvin, langkhat langa hol ho hin pasalpa chu ahin mu tauvin ahinla, damsel a kimutona um talou in vangset umtah in thina aman jong ana toh tai. Hitichun phat ahung che jingin pasal mi ni hi gamleng ding ahin jan khat ana che lhon tan, amani jong agamlena ding mun alhun ahin gam chu aleng pan lhon tan ahi. Chomkhat jouvin aloipa hin jong meithal ahin kappoh tan, aloi khatpa in jong sa akap hinte ti a chun agelin, aloipa umna lang chu ana jon tan ahile, aloipa kom alhun lhun a chun geltoh banglou a chun aloipa chu chat theilou a chun thisan kai pum a chun thingphung khat kom a chun ana um tan ahi. Aloipa in jong avet joulou phat ahin ameipum hon chu mun khat ahin akoiyin, aloipa chu inlang ahin ahin puiphei tai. Jing nikho ahung vah tan, ama jong jingkah an aneh chai jou jou ahin aloipa ve a chun ache tan, ama jong alhun ahin janlha a thil umdan ho chu adong tan ahile, aloipa in jong akisuhkhah dan chu asei thei pon, ageldoh thei pon ahi. Chuin aman jong, golpa, kei jong inlang kile tange, nang jong ana dam sehseh to, nidang dang le hung kit nange tin ama jong inlang ana che tai. Nilhah khat hi haosapu chapa hin ju ahin don tan, ahung pheina lam ahin numei khat achangseh a ahung ahi jeh ahin, haosapu chapa in jong numeinu chu ana ve lel lheh in, achangseh ma ahi jeh a chun anung lama kon ahin numeinu chu ana manin ana kichepna tai. Akichepna chai jou jou ahin numeinu chu don talouvin ahin dalha tan ahi. Chuin numeinu in jong alha aset toh alungnat toh kop in, in jong lut ngam talou a chun ama jong in che talou a chun suhna ding helou a chun gamlah lang chu ana jon phei tai. Jingkah kho ahung vah tan, achanu in ahung naipon, anu le apa jong alung agim lheh jeng lhon tai. Chomkhat jouvin pasal mi khat ahung in, aman jong hitin asei tan, janlhah a kahung tho lam jansot lam ahin mi khat kamu in, ama chun gamlah lang kho ana jon phei je tin aseipeh tai. Chuin anu le apa in achanu ahi ding chu atahsan in, khosunga pasal ho kom ahin aseipeh in, numeinu hol a chun amaho jong ana che tauve. Alah uva aneopen pa hin numeinu chu ahin mutan, ama jong akicha valin, ha pengpeng in ahung peng tan ahile, khat ho jong chapangpa hung penna don chu ahin jon tauve. Numeinu kitha dan hi avet uleh mu ngam jong ana umpon ahi. Ajeh chu numeinu hi von le sangkhol kivon lou a ana kithat ahi jeh chun koima in jong ana ve ngam pouve. Chuin amaho in jong numeinu chu ala lha uvin, in langa hin ahin puiphei tauvin ahi. Numeinu jong athina hapta thum jou a kona hin khosung le athina gamla hin thu ahung kisei pan tai. Ajeh chu thi nomlou, thi phalou a thi ho hi leiset a jong alhagao chengden ji ana hi. Hiti chun kum le phat ahung che in, haosapu chapa jong vacha kap ma achena ahin, in hung kinungle talou a chun ama jong gammang lah a chun amang tobang a chun ana um tai. Phat chomkhat jouvin haosapu chapa jong ahin mu tauvin ahinlah ama jong thisa ana hitai. Achenna gamsung u hi mithi atam val phat a hin, kho neocha ma ana hi jeh a hin, koima jong mi ana cheng nom tapouve. Ajeh chu lou lei chang lei ho a kivah maimai ahi jeh uva hin, chule agamsung uva mihem thi phalou a thi ho lhagao lan val phat a hin, koimacha jong ana um ngam tapouve. Haosapu in jong hitia mi achen dohdoh phat a hin ama jong alung aboi lheh jeng tan, ajeh chu ama in jong thil umdan jouse ahin het phat a hin haosapu in jong aumcheng ho kom a hin hitin asei tan, eiho jong hilai muna hi i um sot uleh ithi gam diu ahin, ahithei le nakom uva kasei nom pen chu ichenna theithei na joh a hi gamchom in chengdoh jo taute, tin thu ana sei tai. Phat chomkhat jouvin kum thum jou ahin, khosung a hin koimacha jong cheng ana um tapouvin, khosung jong ana damlha jeng tai. Golte ho, tuni khoa ithusim hin sei chu hichan chun thusim ana ngah tautin, mabana thusim ngeitah joh thanom tah in ana ngah jo tau hite. Chule tuni chana ka YouTube channel jong subscribe bol nailou nahi jongle, lungsetna neitah a subscribe neina bolpeh dingin jong kahin teme, nabonchauvin mangpha.